Assalamualaikum sahabat crafter, jumpa lagi di channel Saka Craft Medan. Kali ini saya akan sharing tutorial membuat konektor mutiara dengan kancing resin mawar seperti ini. Jangan lupa subscribe ya, like, komen, dan share. Siapkan alat dan bahannya. Halo sahabat crafter, langsung aja ya ke alat dan bahan. Kita butuh resin mawar 2 cm warna menyesuaikan, senar elastis seperti ini, boleh senar jenis lain ya yang kamu punya di rumah. Selanjutnya mutiara sintetis 6 mm lebih kurang 48 piece warna menyesuaikan. Selanjutnya untuk kaitnya membutuhkan mutsin 4 mm 13x2, gunting, jarum jahit ukuran lebih kecil ya. Lanjut kita masuk ke step by stepnya. Pertama kita ambil senar elastis, kita ukur panjangnya lebih kurang 70 cm versi saya, boleh lebih kurang. Kemudian masukkan jarum jahit di ujungnya saja seperti ini untuk memasukkan kaitan mutsin 4 mm sebanyak 13 butir untuk kiri. Usahakan memilih jarum yang lebih kecil ya agar muat untuk mutsin 4 mm karena lubangnya yang sedikit kecil. Setelah selesai, ambil kedua ujungnya, letakkan tepat di tengah seperti ini, ketatkan dan simpul beberapa kali yang menurut Anda kencang seperti ini. Lanjut masukkan kedua ujung senar ke dalam lubang resin seperti ini untuk merangkai mutiara 6 mm selanjutnya seperti ini. Ambil mutiaranya dari warna putih pertama dengan double sisipan seperti ini. Selanjutnya motifnya kita mulai dengan warna biru ya, satu di kanan dan satu di kiri. Sisipkan di tengah dengan double sisipan seperti ini sebagai pembatas dua mutsin tadi. Lanjut di warna biru kanan dan kirinya. Setelah motif birunya kita masukkan warna kuning dengan double sisipan. Seperti ini, warna biru selesai. Kita lanjut ke warna kuning, kanan dan kiri. Stepnya kanan dan kiri, kemudian double sisipan tengah seperti ini, satu piece, dan kanan dan kiri lagi, kemudian double sisipan lagi dengan motif lain, 2 kali ya untuk satu motif warna. Ini versi saya, jika mau model lain juga boleh, atau satu warna, atau model zigzag warnanya menyesuaikan keinginan kamu dalam berkreasi. Sebelum masuk ke hitam, seperti ini untuk 3 warna motifnya. Cantik kan? Mutsin 4 mm akan dikaitkan seperti ini nantinya setelah diselipkan tali masker. Oke, kita lanjut. Sudah paham ya? Kita percepat saja.
Setelah saya hitung-hitung, masih kurang ya, jadi saya tambahkan warna abu seperti ini. Kemudian ditutup dengan warna putih. Totalnya 48 butir ya, mutiara sintetis 6 mm-nya. Ikat agar lebih kencang. Di sini saya tarik untuk lebih mengencangkan rangkaian mutiaranya seperti ini. Kemudian kita simpul kencang beberapa kali agar kuat rangkaian mutiaranya. Setelah terikat kencang, kita masukkan kedua senar ke dalam lubang resin mawar seperti ini, seperti step kirinya. Lanjut, kita masukkan mutiara 4 mm dengan bantuan jarum seperti step sebelumnya, sebanyak 13 butir mutiara 4 mm. Setelah mutiaranya terangkai semua seperti ini, kita ikat atau kita simpul dengan senar yang satunya. Ikat kencang ya, tapi jangan sampai terputus. Dan rapikan ujungnya dengan gunting. Oke, selesai deh. Hasilnya seperti ini. Motif bisa menyesuaikan keinginan kamu. Lanjut, kita ukur untuk hasil akhirnya sendiri. Dari batas resin mawar lebih kurang 19 cm ya. Dan ini cara memakainya. Ambil jenis masker apa saja yang kamu punya di rumah, letakkan talinya di tengah seperti ini, dan kaitkan mutiara 4 mm ke kepala resin mawar seperti ini. Jika ditarik, dia kencang ya, tidak terlepas. Lakukan juga untuk tali sebelah kanannya, dikaitkan. Ini tidak akan gampang lepas ya, dan untuk membukanya juga gampang. Nyaman dipakai. Untuk ukuran bisa menyesuaikan keinginan kamu dan customer ya. Oke, terima kasih sudah menonton dari awal sampai akhir. Seperti ini tampilannya jika dipakai untuk hijab maupun yang tidak berhijab. Jangan lupa subscribe ya, tekan tombol loncengnya agar next tutorial langsung update. Jangan lupa like, share, dan komen. Mohon maaf ya jika ada salah-salah. Sampai jumpa di next tutor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.